Bu Nur. Mbak Isah. Bu Nur, saya mau bantuin bikin rendang. Sudah boleh sama Bang Harun? Boleh. Ya sudah, ayo masuk. Sio, mamai, kakak Ojak. Kita mau cari bambu di mana ini? Mau kagak tahu, kita cari aja dulu. Kang Tisna. Ayo, Mot. Ini bambunya. Udah ketangkap? Belum, Jack. Bantuin dong. Kakak Pur, bantuin apa, Kak? Ada ular, Bet. Ular apa? Di mana? Sini beta bantu. Tuh, deket bola ada ular. Wah, ular seperti itu, Kakak. Kalau ditangkap, dijual mahal. Lo mau bantuin gue? Bet, lo turun di sini. Iya, Kakak. Ongkosnya? Oh iya, Kakak Ojak. Tidak bantu tangkap ular, Kak? Lah, kan gua ngojek. Jadi, emak kapan harus bayar? Gampang, Mak. Saya urus dulu surat-suratnya. Nanti kalau udah beres, baru kita jadi. Tapi ngabarinnya jangan dadakan. Soalnya kan emak nunggu kiriman duitnya dulu. Beres, Mak. Kalau begitu, saya pamit pergi dulu ya, Mak. Ya, makasih ya. Ntar kalau semua udah beres, pasti ada komisi buat lo. Makasih, Mak. Ya udah ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ular motif seperti begini, Kakak. Kalau dijual itu mahal sekali. Jual? Buat apaan? Buat dimakan, Kakak. Dan badan kita menjadi sehat kembali. Yang bener lu. Tangkepin buat gue dong. Boleh, boleh saja Kakak Pur. Asal Kakak Pur bayar beta. Bagaimana? Bayar berapa? 150.000 saja. Mahal amat lu. Di sini ularnya. Iya. Ih, takut. Ayo Kang Tisna pergi ah. Iya, Neng. Berangkat. Mbak Tati, Cen-Cen. Dari mana? Dari rumah Ani habis ngobrol. Mbak Tati, aku boleh nggak ngobrol sama Mbak Tati juga? Boleh dong. Ayo masuk. Yuk. Duduk. Makasih, Neng. Iya, Kang Tisna. Kang Tisna, Iya, Neng. aku takut ularnya masuk rumah. Gak usah takut atuh, Neng. Kata bapak saya, biar ular, serangga, hewan gak masuk rumah, sebarin garam aja, Neng, di depan pintu. Oh, gitu. Ya udah, makasih ya Kang Tisna. Ya, Neng, mari. Kenapa, Obet? Kerjaannya sampai sekarang nggak jelas. Terus? Akunya bingung mau lanjut atau enggak sama dia. Menurut Po Tati? Wah, gimana ya? Bun, bun. Ai ai, tadi Bu Nurmala ngajakin Bun Bun bikin rendang. Boleh nggak? Boleh dong. Benar. Iya. Daripada Bun Bun bosen di rumah, mendingan Bun Bun bantuin Bu Nurmala bikin rendang. Kapan? Tadi waktu Ai Ai pergi, Bu Nurmala nelpon. Loh, kenapa baru minta izinnya sekarang? Kenapa Bun Bun gak nelpon Ai Ai aja? Lebih enak ngomong langsung, biar nggak salah paham lagi. Cakep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Cencen. Iya Bang Ojak. Yang tadi di jalanan ada ular. Si Purno berusaha nangkep buat ngasih ke Ineke. Si Obet juga tuh mau nangkep. Katanya buat dijual. Emang mahal ya? Nggak tahu bang. Mahal Bang Ojak. Terus kalau buat orang Cina, ular bisa dijadiin obat loh. Bang, abang nggak ikutan nangkep. Siapa tahu dapat rejeki. Kagak, abang makan dulu. Ih, ntar keburu ditangkap orang. Ya udah Pak Tati, aku permisi dulu ya. Iya. Permisi Pak Tati. Ya. Kakak Pur, pakai ini. Bet. Cari yang lain dong. Iya kakak. Pur, di mana sih ularnya? Sini gue bantuin dah. Pak, jangan main di luar, ada ular. Ular apa, Tis? Nggak tahu, Pak. Pur sama Obet lagi nangkep ularnya di gang 6. Bapak juga bisa. Bapak dulu pernah nangkep ular di sawah. Ayo kita bantu, Mot. Enggak, Entis mah nggak mau ah. Entis mah takut. Kan waktu kecil Entis pernah digigit ular kadut, Pak. Entis, kata almarhum Abah, kalau takut itu harus dilawan. Jadi takutnya hilang. Bener tuh. Ya udah atuh. Ayo, Mot. Kamu cari karung sama bambu kecil, ya. Oke, ayo. Ayo, cepat. Ayo, Tis. Berangkat. Berangkat atuh. Kakak Ojak, Kakak Pur, pakai ini. Sini, kardusnya gua pegang. Enak aja lu. Lu yang megang kardus berarti lu yang dapat ular dong. Ah, siapa yang dapat kardusnya berarti dia yang dapat ularnya. Mana-mana? Awas, awas. Awas, awas. Ya, Pur, ularnya mana? Nah, bener kan? Ular begini harus pakai bambu. Ode. Pak Ode. Kang Tisna. Mas Ojak, Obet, dua sekalian cari bambu. Bambu kayak apaan, Pak? Pokoknya bambunya yang panjang. Mas Pur, dua sekalian ambil karung. Buat apa, Pak? Ya buat ngarungin ular atuh. Ya, Pak. Pak. Tapi kan Bapak udah nyuruh Cimot buat nyari bambu sama karung beras. Eleh, eleh. Oh, Bapak teh lupa, Tis. Udah tuh, kamu cari Cimot sekarang. Iya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Bu Nur. Mbak Isah. Bu Nur, saya mau bantuin bikin rendang. Sudah boleh sama Bang Harun? Boleh. Ya sudah, ayo masuk. Sio, mamai, Kakak Ojak. Kita mau cari bambu di mana ini? Gua kagak tahu, kita cari aja dulu. Kang Tisna. Ayo, Mot. Ini bambunya. Tapi karungnya nggak ketemu. Kamu kasih aja tuh sama bapak. Tuh di gang 6. Kang Tisna aja. Nggak mau ah. Saya mah takut. Ya udah. Ntar saya bilangin ke Pak Odi kalau Kang Tisna kabur, takut sama ular. Ya udah tuh. Naik.